Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv zoo siab yuav los hais txog lawv tus kab mob Corona uas nyob rau teb chaws Suav. Raws li xov xwm uas kuv tau tshawb fawb thiab pom nyob rau hauv Facebook thiab YouTube no, kuv tau hnov hais tias muaj ib tug me nyuam uas niam qhuav yug kiag poob nthav hauv niam lub plab los xwb. Tus me nyuam ntawd cia li txawj hais lus, cia li hais rau leej niam hais tias, niam es, yog nej tsis xav tuag tsis xav kis lawv tus kab mob Corona no, nej yuav tsum tau haus qe, ib leeg yuav tsum tau noj ob lub qe mas thiaj yuav zam dhau lawv tus kab mob Corona no. Yog li ntawd, tus niam kuj ntshai, tus niam kuj muab tus me nyuam tso pw rau ntawd, tsis nco qab saib tus me nyuam txawm cia li tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb ho muab xav thiab seb tej xwm txheej uas hais los no puas yuav muaj tseeb los tsis tseeb. Kuj pom tau hais tias peb niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais leej twg tus nyob tus deb tus ze hauv qab ntuj khwb no, thaum hnov dheev los yog pom kiag tsab xov xwm no tawm xwb, tsis hais ntxov los lig, sawv daws kuj sib tw ntshai, kuj sib tw maub mus yuav qe coj los haus noj raws li lawv zaj xov xwm uas lawv tau tshaj tawm nyob rau hauv Facebook los yog YouTube no. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws, peb yuav tsum tau saib seb puas yog qhov tseeb los yog qhov cuav. Thiab tsis tas dhau ntawd los mus, kuj tseem tau hnov hais tias tus me nyuam ntawd ho yog Nplog yug thiab. Tus me nyuam ntawd kuj tau hais tias kom peb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tsum tau mus noj quav qaib, ib leeg yuav tsum tau noj ib tawb quav qaib mas thiaj li yuav zam dhau lawv tus kab mob Corona no thiab. Yog li kuv muab xav mus xav los, txoj kev los yog qhov xwm txheej uas muab hais los no nws ho tshaj dhau rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yam uas ua tsis tau kiag. Yog li ntawd nej sim sawv daws ho nrog kuv xav thiab seb txoj hauv kev uas los yog qhov xwm txheej uas hais los no nws puas yuav yog los tsis yog. Raws li kuv xav mas zoo li cuav ntau, vim rau qhov kuj hnov ib txhia hais tias yog Hmoob yug, ib txhia hais tias yog Nplog yug, ib txhia hais tias twb tau nrog tus me nyuam tham, tus me nyuam los yeej qhia, ib txhia ho hais tias tus me nyuam ntawd yug los twb tsis tau nrog tham, twb ho tag lub neej txoj sia lawm. Kuv muab xav mus xav los, qhov no zoo li tsis muaj qhov tseeb. Yog li ntawd thov hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kuj ho txhob ntshai ntshai thiab, yuav tsum tau ua lub siab loj thiab tej zaum kuj yuav tsis muaj npaum li lawv hais. Tiam sis lawv tau hais li no ces nyias yeej tau ceeb tau ntshai, nyias yeej tau npaj ua raws li lawv tej lus los yog tej xwm txheej uas tshwm no. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txawm li cas los xij peem mog, nws ua ib txoj kev rau peb kom peb paub mus yav tom ntej, thiab nws ua ib txoj hau kev uas qhia rau peb hais tias tom ntej no mus txawm muaj dab tsi yuav tshwm sim los peb kuj xyuas qhov tseeb. Yog tseeb lawm peb kuj mam ua, tsis tseeb los peb kuj ho kav liam xwb mog ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd muaj lus ua tsaug ntau. Hnub no kuv tsuas los hais xaus li no xwb. Yog hais tias tom ntej no txawm muaj li cas los kuv mam li ho muab coj los hais los yog qhia rau peb sawv daws mloog ua ke rau yav tom ntej. Muaj lus ua tsaug ntau.